Ani kelas cancel mah bagai belen tonton sekarang tini. Praise God. God wants you to join us. That's Oh, so I hope that thar reading tong na ni kaklayo. Please Yes. jara co-host rong no. We are live now, so I hand over to the Qatar. Okay. Hanya hai jotono sari kaham o jorani bagai sini kaitono seng hambaya faro tini ani moderator tongmaya but kisa technical problem ni bagai nai kisa change sengka kokrei phading ke seng sini o kokbrok youth fellowship no seng jengwal kak thanglai nai phadi seng suri nai seng janglai nai. Shall we all look God in prayer? Keplai se kaitor mai ganang kaitor o jorawo sunono lobo hambaya faro kaitor omohai pandemic jorawo nungsuno jora kaham nungsuno sep kaham rekha biske kaitor seng haksal tonglai hunpano kaitor o technology zoom app ni bisingtei ke seng keringlai mankha nono seng lobo hambaya faro kaitor o sungsar tabu sungnai ne khengke piring poro engjak kabangma borok no panic engjak hapono kaitor nini grace ni bisingtei seng tabu bo seng kaham tongmano nang sini langmano nang tabu bo kathang ritono kaitor nang suno tabu bo hamari tono kaitor nono seng lobo hambaya faru etebo hambaya faru kaitor omahai piring pore ni bisingti phano nang suno chapka nang suno kereng rekha nono seng lobnani nono seng surinani nono seng khulomnani kaitor o jorawo sengnin thani ya faro pulani simi paithak jora nang sengbai tongdi mungsa dermung ya tikhe mungsa kebang mung ya tikhe kaitor nang pulan simi paithak jora nang lead khaidi disturbances ne nang hasal khaidi kaitor tai tinini panda botang rongno sengnin thani ya faro nang chubadi joto participants rongno nang hamari khaidi tai kaitor nini kok thebe ke nang suno subungdi kaitor tai kabangma sini friends tapo je join khanya hinai wan sugui tongnai rok tai je tabugo khaiman ya khaiman suge gorogno nang chubadi borokbo thik jorao join khaimana nubagi nang hamari khadi kaitor mo hakeno nang suno chubadi sengnang bakhe kringlai tongmana nibagi tai joto sini participants rong nang hamari khadi yabag nin thanio ya faro nang chubadi hinai surima sinbagi kalbari khusaga thinai subra jisun mangui suri sano amen Fadi ke zorawo seng sini kaitono seng lob lainai ang praise and worship ni baginyai sini taku khaksang no zaba ya faro bini khukti ke seng kaitono phari seng lob lainai seng pal baksa to seng resap lai mang lai glak seng lob lai mang lai glak seng bini log logi seng phari seng kaitono lob lainai. Over to you khaksang. Hambai o zoran bagai tai jotono no sari kaham Haidi seng hai kai tono lob layana sini bekhabai seng kai tono seng ring layana changnan sekang ang koinai jotono no kisa mood khainan bagai audio no tam male mood khayang ke khorang ni ikko phayo tai abon bagai disturb bongo hake ang koinai jotono no seng audio no mood khainan bagai tai seng hai pano mood khajak pano seng resap tong lainai kai tono seng lob lainai hadi hege seng resap lainai ang hatai bekhago mokol kai hornai ang hatai bekhago mokol kai hornai chuba mong boroni faino subrai ni aroni se fayo chukabai hano bonos namon ang hatai bekhago mokol kai hornai chuba mong boroni faino subrai ni aroni se fayo chukabai hano bonos namon ninia kung no boninang naraya pinang ikaye pangya Israel hano merek nai kaitor
se fayo chukabai hano bonos namo subrai senono merek nai bugra saklong yagra bekha subrai senono merek nai bugra saklong yagra bekha sali satumbo koson gela Oro botal buya Ninia kung no boninang naruya Ninang iklaye itaya Israel hano merit na ikaitor Sisay tongo tuya Ang hatay bekago mokol kay hornay Juba munggoro ni Faino Sobray ni Aro ni Sefayo Chukabay hano bonos namo Chukabay hano bonos namo Di hege seng te kaisa resamong seng resablayana omong ka Hindi resabong resamong ne mong ke तेरे नाम के लिए तू बढ़े मैं घटू मेरे संग हमनो संग resablayan तेरे नाम के लिए जिए हम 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 तू बड़े मैं घटू मेरे जीवन से महिमा तुझे मिले तू बड़े मैं घटू मेरे जीवन से महिमा तुझे मिले स्तुतियों के बीच में विराजमान प्रभु तू बड़े और मैं घटूं स्तुतियों के बीच में विराजमान प्रभु तू बड़े और मैं घटूं तू बड़े मैं घटूं मेरे जीवन से महिमा तुझे मिले यीशु नाम में है चंगाई यीशु नाम में है रिहाई यीशु नाम में है सच्चाई यीशु नाम में है भलाई तू बड़े मैं घटूं मेरे जीवन से महिमा तुझे मिले तू बड़े मैं घटूं मेरे जीवन से महिमा तुझे मिले cái từ lốp giặc thứng phải đi hay cái hay nãy ô giờ nó trên tây phẳng nó giả phải rồi Belai hambai sinita ko khaksang no seno president worship ni bising dikhe seno lead campaign bagai belai khana sang khaksang go kaitor se sini merengnai ka ham kaitor
Israel no murungnai kaitor bo sungo murugo bo sungno sini yakungno bo ninangnani riya ni sawo kaitor no sung hambaya foro taboso joroti sungno kahamke murgi tongmani bagui sini khak sungno bo sung hambaya foro mohikino sungno bo buskani salogo bo tebo sungno bo lead khainai kaitor bongno tebo use khaiting as his instrument haidi inke sung buskango sung fologui thanglainyai o jorauno ang koinai sini takuk Hamilton unmute khainai nini jorano lanani bagui scripture reader ni bagui elemani kok porena ni bagui belai hambai jara hormani baginai kulian kuplaisa kaitona hambai tini leader no hambai marwo ang poriwana mathai simani kothma kaham beremba petang tang sani simi tang chijora sakao sejak tongo hatayo kasao jisu phurungmani jisu borok kwbangma nugui hatayo kasaka bo aro achukha bini sagri rok bono chor sake uthumkha haike bo phurungna chengsaka lama kaham kaitori thani koi tongnai rok borok hamchajak kaitoni ha borok ni no khak khamnai rok borok hamchajak kaitor borok no khak gochang rwnai kha sutrang rok borok hamchajak kaitor rwna hwmano borok mannai kaitor naimatwi simi tongna nainai rok borok hamchajak kaitor borok no khak kochom rwna rusuknai buino maya chanai rok borok hamchajak kaitor bo borok no maya chanai kha kufur rok borok hamchajak borok kaitor no nuknai buino kwthar rwnai rok borok hamchajak kaitor borok no bini bwsarok khnai kaitor naimatwi tongui satokjaknai rok borok hamchajak kaitor ni ha borok ni no o erambak thar porma bisingtwi kaitor sungjakno palbak sam amen belai hambai sini takuk Hamilton no sungno elemoni kok srai srake pori khanwani bagui kaitor bono hamari khaiting buskangni salo mahikino botebo jorarok naninai sini buskango phaimanani bagui thachingo sungkhana laikya kaitor Jesus Christo bo hatei bo kainai morokno phurungmani arani bisingo ang belai kheno verse 8 no khang sajago kha kufurok hamsajak borok kaitor no nuknai himani tomono sini bisingo sung kha kufur hingke sung sache saksa kaitor no sung nuknai kaitor ni kokthani bisingtwi belai kheno sung khakchango especially sung bini borok sung khakchango phadi o jorao ang tabuk sini takuk biristano yafarnai bini samoni bisingti khe sung tinini speaker no tinini elemi no sung jora yafarjaknai ang tabuk jora yafaro sini takuk biristano ঠিক আছে sarika hamjatono ani khorang kara khnabai sari kaham sengkhnai tongo kaitor lobjathon belaina tongthogo belaina khasrango omohai rao pheno norok bai fellowship ngai kaitor lobui tongui manmani bagai sungtini oro sabna nei sui phemani answer ani sajlawai no koroni ke sendo sablai nai je manmani nei abose bo mukri babo gatam khe bonos bor sam boi ti tongnai answer sabnai kaitor lobokthon sasu ya tong kan ke kaitor nagathon ready hoga asane kleinai roni bage ham thomai chumoyo subrai bai borogle malai na tongo oito kleinai roni bage ham thomai tongo chumoyo subrai bai borogle malai na tongo all paina sta sari rong boru ring paina
blang hano kare Horse lining yang yoga Three blang hano kare Horse lining yang yoga Mol brum brum mo chung no how Kristo no sina Ôi tôi khai nai rong ni ba ham thang ma tong Chu mo yo su rai bai ma lai na Chu ngo ha ni bo ya ro bo ro tha ro ni ko ro moi ham bai ni cha mong phai na ya Bo cứ thar bơ nai rơ chao bơ Yam ro ya sa ga ye lo mung le mai na ya Mol pai na stan swa di rong po rong no rin pai na Mol phi la ye sal hai chung gây bu ma lai na Three blang hano kare Horse lining yang yoga Three blang hano kare Horse lining yang yoga Mol brum brum mo chung no how Kristo no sina Ôi tơ khai nai rong ni ba ham thang ma tong Chu mo yo su rai bai bo ro ma lai na O ani bai ta chora bini bo ro Subrai no lam so good Su đi mang tôn đi Cái to ni han ro Ham sa jan ro Rosni ham tham mano Ayung nang gây sari Mol pai nas kang swari rong porong ring pai na Mol pilai salai jeng bo malai na Three blang hano kare Horse lining yang yoga Three blang hano kare Horse lining yang yoga Modum rumo chung no how Kristo no sina Oi to klein ai rong ni ba ham thang ma tong Chu mo yo su rai bai bo do ma lai na tong ma lai na tong Belai hambai kai tu lo bak thang Belai hambai sini special number sabnai sini da bidestano te hambai ya foro bini sajla bobo bini babani logir sabna hinai thasingo sengnuka kisa mukti phajabani bagai bos samali ya kokrei kaitor borong no khungo teba hamari khaiteng bini gani bisingte belai kheno seng phanmano jara poto khaitung nai rongni bagai sini bagai amana hamtonga tongo sini bagai good news that seng kaitor bai salsa seng sumyo sunuk lainai seng mor lamani seng yoginai molbrum brum seng kaitor bai ke seng tongmanai jara poto khainarong bagai amano sini bagai good news belai ke hambai sini sabnai no sengma ke khabasar mani bagai
khasang mani bagai kaitor norok nukungno tebo hamal kheting te chubat hadin ke seng leria wunyai o zarano ang tabuk yafanai sini tinini elemi sini speaker sini bagai nyai kaitin kok tu banai sini damark ang bono zara yafarnai I hope jotono seng sini nah nyai sini damark no haifano just ang zara sini arong ni bagai just bini bagai ang brief introduction ni duwone damark hingga sini among the corporate speaking one of the senior most pastor Jong Bahadur bini sajla seng jotono sini pastor Jong Bahadur no bini sajla bini parang ke Ramnagor tabuk borok presently mission company tongo kebang mano tebo seng sini mano seng tabuk je tam sanai Bible kethar seng je pori tonglai mani ajago damar ni onek hard labor tongo bini efforts tongo translation khaitini wo sini damar bo kebang mano subaka phari angte ase kolok saglak bini bagai bono ulo sak bini sini mung tongke tebo rutheng phari ke seng srap sa tabu kaitini kogno seng khnalai nyai ang koine joto nono norong ni speaker ba mic no mute khandi seng phari srap sa kaitini kogno seng khnalai nyai ang zola ya faro sini damar no Belai hambai zora ka hamni bagai ang wan sugi tongmani ang tini madama sano madama sagla knei tamni bagai himalayang power rock ni belai problem ung tongo tam ke to bo omahai knei sebrka norok bai kaitor niko kisa wan suglayana salayana hne abon bagai ang kaitor no belai hambai maro tai Stephen no bang belai hambai maro bono zora kaham remani bagai ang speaker to asat kaham nglak tamke bini chugamung bai norok ni thanio kaitor nio kathar kok no sanani kaitor no chubawan hne khatori se ang norok ni biskango tabo ang nokjak phayo ni ma sasini nokjak phayo katharani sinemung rekha gabang no thik no tongo hambai tamke presently ang mission compound le tongia presently tumung mission compound le tong tong khang ke ang signal te power ni bagi ase gonana nangla khamo nang tabu kisa aguli bai haksal yang burakha ni jaga kerengsa tongwa abo kisa hasalo ajaga tong tong abo ni bagi oro tini sapung wati wakai abun bagi light rok ni problem tongkha ke signal rok kisa maniang tongkha kokre sini signal Jisu Kristo sengno rei tongo bini pholak tharni bisingte a signal chini bai bini kereng mau tong jotono abani poito te a power cinthani rei tongo abani bai haiklainai mol hameni jorao phano bini kok no te wan suk lainai ni hneinai o zoom apps te seng oro khorbusek 17% rok tongkhana asuk rok seng kuthumlai mangkha kokri omo ulo YouTube rogote naijagi rok mano ang kaitor ni kok no norok bai share khlaina ni sikang kisisa suriwan ani kaplai kaitor nini kok thai kok belai ke kuthu tamke kaitor nini kok bai seng rakna ni nango nini kok gono seng khabera sukna nango nini kok bai seng langma mano o kok no sanani bagai nang ano chong khawa jorawa no hambai tabu kaitor ani khuk ni kok teni ni kok no teiwan sukma nini mokolo musangjak na teyengthon ani subrai ani kaitor amen tini ang kisisa norok bai kok salainani ni wan sukmani hingke sakno am jok potaliwi naidi sakno potaliwi naidi omo seng 2 Corinthians ni rem chitham ni tang bawo naikhan ke seng mannai kini ni topic nai sakno potaliwi naidi examine yourself ni sawabo Englisho tai Greek ko bai ni sawabo peraizo hewoto
peraizo hewo to ni Greek kok bai sao जों sakno potalinani kokno Christian da Christian ya hne sa sungani kokno wansu ka hinke no sakno wansu jawoi जों buinoman nukugo o borok ni life o borok ni tongmung bahai o borok ni thangma himma bini kok bahai bukakmang जों nukugo phiaba oro Paul Corinthian ni motha songno seimani omo waini ni seimani khna o jagao ke Corinthian ni motha ni bororok belai kheno chayang tongmani kok ajorao sakno potali nainani kokno Paul sao Bible scholar rok sao o second Corinthians eba Paul Corinthians songno koktun sihormani o waini ni o koktun omo baksa sao mo waini ni mo wai thamni klai thango nei tamke a waini ni abo kemakha nei sajago abo ni ya gulo Paul omono sihor pimani bo bini tangsong pal Titus ni yakpike omono rohoro omono sen on second Corinthians ni verse 3 ni simi 4 puri ni kenke abono nuknai जों नों बुफुरनि सिमि Christian नों बा नों Christian दा नि साबजा कांकेनो बाक्सा किसा साजा गया हाइरक नि मानो बा साजा गया हाइरक अंगो आं बा Christian नबले नै हिंके बाक्सा हिंके बा साव मुंसासक बिनि लांमाओ अंगि थांजाक kokno muito khlainai ang apro obo haingkha hneini sawinai borokni Christian ungjak ba Christian ni sakno sanani bagai borok abono saw tamke elem bago kereng saw bano bini lai thangjak salni eba past ni kogo teinai bo ka tabu Christian kahamda hamyada bo Christian da omono verify klainani eba keba sasuknani bagai kereng sawpano saya aboni no जों sakno baithang tabugo at present neng bobo hayo tong abono nainani bagai se saw जों sakno potali nainani o hinke no tabu bahaike potali ui nainai ani bobo haitsaya tongkha hinkeba ang Christian ya eba keba o bini scale da hansinani bini boje bini retajak nayo kesajak engi manna tuike sakno bufru bo engsuka haniman abono nainani bagai जों wansukthai aboni bagai no khoroksa bo tumung Kristo bai kereng sugija tong eba kebo bo soi Christian da abono nainani bagai hinke kaisa retamung tongo eba kebo kaisa bo potaliui nainani bagai eba keba examine klainani bagai kaisa lama tongo a lamano tini elembak porinai porikha hatai sakao tongai Jisu sagri rokno phorengmani beatitude eba keba sermon on the mount ni English sao a jagao जों abo bai sakno suinai kha hinke aro kalaijak dangi tongkha kalaijak gedangi tongkha abono naise neng tabuk bo bai besuk kerengi tong tabugo abono neng sawimanai jiso sengjaro phainani sikang borok kaham ni sijaknani bagai Israel rok ni bisingo kabangma borok sakno self righteous eba keba sakno kaham ni phunuknani bagai ba tongnani bagai borok samung kaham khlaimani bai kabangma rituals rok eba keba khlaijaknai rok khlaimani bai khlainai abono phunuknani bagai khaimani borok elem bago je samani abo bai ponorei tei mungsasuk borok bai thang snamani bai khlainai borok kaisa kukruk khuk eba keba kaham kuk borok engei kaitor bai kerengjakhe tongnani abono phunuknani bagai lama omo sehni tongmani phiaba Jisu Kristo jefuru osungcharo phaikha bo aboni standard no bebakno sbairi rekha
아버니 bagino sengno mathai rem bani tang sio sao aro tamni sanaidi o kerong phorongnai rok sekango je a phorongmung raidano phorongui tongmani eba khlai tongmani abo bai putuljak khlai jisu kaisa phorongmung phorongka जों mathai rem bani tang sio hahini sijak nugo angnorok no okok sao kerong phorongnai rok bai pharisai rok ni sai ke kaitor naimatui tongkhe simise norok kaitor ni hawo habai manana haike se norok kaitor ni hawo habai manana tini takuk bitasta bini sraino tuinai resapkha tini khatung mungno bo phuno akok thai bai khlainai bor sapkha chumuyo subrai bai single malai tongo Pia tumungno tabuk nang Kristoni reta jaknayo kasa jagya hangke nang bobai matangjak sukha angya hangke a chumuyo nang malai manik lag bobai lai thangjak sal rogo tumung nang jisuno nini bubagra hnei ya chakha mungsasak nang sago bkhao ungjak mahima tongkha abo baino nang matangjak sukha ngi manya tabuk right now mani bobo hai nung bono bobo hai ke nugi tong bobo hai ke yasa gitong abo sejok to ni kok kotor abo ni bagi no sengno Hebrew ni rem chinai ni tang chi brio obo hai klai sao bebak borok baino kchang ke tongna naidi phia kathar ke tongna naidi tam ni hinke abo hai ke tongya ke kebo phano subraino nuglak abo hai ke tongya ke subraino nuglak subraino jengle chukna hawo mane tamni sakamo boroma laina to chumuyo subrai be baksa malaina tongo asung saja a hawo bobai malaina ni tongo ni sawo phiaba tumungno nang tabugo nini tongmung nini poito nini samung kaham ungya hangke nang subraino nuglak abo elemba sabo bini borok ya abo bo sawi mano tumung ang Christian nei sawi tongai tabuk bo tomung hamia tongai tongke tabuk bo bini slaijak mung keringi tongka hangke bo tabuk a chumuyo subrai be malai man glak bini malai nani sep nglak 2 Corinthians nino chapter 2 verse 19 no hai ni sawnai di ang subraini borok hnei sanai bo samung hamya yakartheng ang subraini borok hnei sanai bo samung hamya yakartheng tabuk bo जों जे sakno Christian nei saklaina rok जों जे Christian nei profess klaina rok professing Christian tumungno bini langma tabuk bo ligila ga yingi tongkhe bo abono yakarthai tongo o pandemic ni jorao coronavirus to tong krei naijakna ni bagai test khlaijakna ni kok sao kwbangma borok no tabuk test khlaijakna ni kirijago tamni bagai ma treatment ka hamman glak hospital rogo thangi soi ka hengke wrong treatment ngane aro facility ka hamman glak obo haiklai no bini langma se ari nai abono kiriwi nai test khlaijagya phia baksa omo haiklai nai sajago nang nini aro coronavirus tongkha hengke nini omo hai symptoms nai omo hai nai baksa hengke asymptomatic ni sudu se tongpho abo nini aro tongmani abo se nang saimania tamkhe nang Christian tutui sakno kiriwi test khlaijagya ngi tongkhele abo chaglak jengkhe kiriwi se test khlaijagna nango tamno kirina nang Kristo bai baksa जों achumuyo soda sogino sogiya aboni bagi test khlaina nango abo salbrumno जों ma wan suktai salbrumno जों abono test khlaina nango aboni bagi no जों sak sida slaijagya ango 2 Corinthians ni kokno sapirano rem bani tangsi snio sakna abo khoroksa phano Kristo bai thancha angkhe no
bo borok ketalenggo bo borok ketal engkha kecam thangai ketal phai sok paikha phiaba tomong nin thanio tabuk bo ak kesam no tongi tongkhangke ak kesam tomong rok no tongna ni musungui tong tongkhe nang tabuk bo Kristo bai thansang yakho Kristo bai thansangi tongmani abo nini ketal phai sok paina nangnai ak ketal phai sok paikha hangke se nang Kristo bai thansakhe tong tongmani nini kesam bobo ketal bobo nang bagi da man khanai de nang ang agi omo hai tongmani tabuk omo hai ingkha abo sakak jagi da thang ang omo saya tai Bible go kok saya nang Christian engkha hangke no nang kethar eng sukha ba sumsok bai kak sukha abo hai ingya tamni himala jeng khoroksa se ani sumsok kri ni saka hangke bo kai torno se tatal samak layo ni so bo sakno bandi mak layo jeng sumsok khlainai phiaba bo sumsok khlai tongthoglak jeng tabu bo o ha saka o tongkho tamkhe jeng o ha saka niya abo haino jeng sumsok khlaijaknai phiaba jeng a sumsok khlainai a sumsok no khlainai jeng tongthoglak jefruo Kristoni a slaijak mongnono romani a khawo rkhe nini khani phaisok paikha johonni remsani tang chukuo haini sau joto borokni thani pirnai a soini pohor a pruno sangsaro phayo omo Jisu Kristo apro phaimani a khoborno samani simia Jisu Kristo nini thani phaika hangke apro a soini pohor nin thanio phaimani khobor se sajago a pohor phaika hangke nini o manago khlaijak geitong mani a samungrok phunugi rejaknai ani omo se sayangi tongkhabla abo romjaknai khlaijago angbo sumsok khlaijago tamkhe anga sumsok bai tongthogya anga sumsok khlai tongthogya aboni bagui no anga sumsok ni yogi phainani bagui kaprao pholak tharabo chungno chubao a jagani yogi phainani bagui jeng tabuk aboni bagui no o ketal lengjak borok tam khlaina nang tamungna nang hingke rem nini tang thamo sawo tabuk jeng Kristoni dagi mungrokno khnawi tongkhe jeng bono sinio hni sawi man sugo tabuk jeng Kristoni tabuk jeng kaitorni dagi mungrokno khnawi tongkhe jeng bono sinio hni sawi man sugo ang tabuk bini dagi mungrokno khese khnaya bini dagi mungrokno khnawi se tongya hingke nang bono sinio hni claim khlaimania nang bono bubo haike sini a sinimani abo elembago samani a sinimungya tamni bagi himale elembago Jisu no sininani hingke ba kaitor no sininani hingke bini kokno khnanani nangnai bini dagi mungrokno khnanani nangnai norok ano hamjake ani kok ma khnanai ni sawo tumu jeng tabuk Jisu no hamjagui ni tongkha hingke bini kok khnaya nung tongkhe takuk tei bukuk song sakno omono potali nai di o jorauno ang tabuk bini thanio basa jagya bobai tabuk ang kereng jagya ang bobai chojak ni tongkha sikango ang mungsase suri khna mungsase preacher kaham khna kok kaham sanai kok khnainai Jisu ani mathangnai ni yasak jakkhna tamkhe afruni a joranni ulo nini Kristo bai kerengmung bobo hai khe tongui tong abose potali uinai di abono potali uinai nani kok se sawo norok ano hamjake ani kok ma khnanai hne John ne chapter 14 verse 50 no sawo tabuk seng bini kok no khnawi ya tong na sansar ni kok no na khna ko wi tong jeng to khna sugya bini kok no sakno potali isu se jeng nainani naya asake jeng sakno self righteous da hansinai abo eba kheba sak torjakma da hansinai jeng bini thani suri puru omo haike sudu suri jago
kaitor tumung nini mokola ang saya khlai jakma tongkhe ano nakarai redi nise sing sao Kristo sono abo haike suri nani phorengya ani saya tongo abono go siwi se bini thani nakar sannani phorengo जों abo pokkhna tokhaima tongjago ani saya rok tongkha hinke nakar di hnai abo जों ko wanji bai भद्रता फुनुंना थांपुरो आपनारे मने আমনে মন খারাপ যদি কইরা থাকেন আমার ক্ষমা কইরা দিয়ে নারকি হইনাই সালাইমানি হায় তামখে আনি চাইয়া তङ नों আবো সাইমানা নাংনাय আনলেস नों निना चायानो साइमानिया हिंखे नोंहा चायानिबो योगि फैमान लाग हिंखे नों बाहायके खाखि फिलनाय आनि चाया तङ ताबो बनो सुरि तंखे निना चाया तङनोसो नों साइमान ग्रा नांनाय अबाहायकेसो जों साकनो पतालि नायनानि नांगौ अमा हायके पतालि जेफ्रो नायमाननाय afro nang bobai kereng nani nama manai tam ni bagi himale nini afro kha bai nai जों mathai ni rembani tangsani simi tangsiwo जों nukha kha khamjak rok poine nai rok kaitorni thani koi tongnai rok borok khamsajak ni samani jagao ang saimania chini translation na tamni bagi omo haike sijaka phia ba gana o sogijak no koi tongnai exactly sugya abo nijino mane gerei hini wan sugnai bigra pholawo bigra hini je phru wan sugnai aborok hamsajak ni sau sakno saiman kha je phru angle chayano hunai aproses nang bini thaniyo phainani bagai bokhangnai kha baijak rokni thaniyo bokha baijak rokni ganao bo tongo ne lembago saw kha kabai rokni ganao bo tongo aboni bagino nang puila kha bainani nangnai haikese nang hamsajak nai aprose kaitorni ha borok nino ngnai nang tabuk ninida akaitorni ha ninida chumuya subrai bai baksa malaina tongo nang mada malaina nang tabuk baijak dangka kaitorni thaniyo kha bai ta bai kha salchase nang akoi tongo ni koi da tongi mankha eba kheba ungu ang chugo nei da tong aboseko abo haikeno kha kabai pro ungo aprose nang bini ayang bini babai seder nani bagai nang chuknai eba kheba bakha phainai abo baikha hankese nini kha khamsinai kha khamnai rok borok khamsajak kaitor borokno kha kachang renai afroke kaitor borokno kha kachang resinai a kaitor nya khachangma afro borokno renai nang nini a bukhaba baikha koinena dangkha nang bini thaniyo aboni yagulo nang nini kha khada khamkha a chaya angmani bagi khada khamkha morning ni english je samane abo nang puilani samung khlaikese aboni ulni a samung phainai aboni yagulo sinang kha sutrang sinai afurke sinang kaitorna hanmarok no nang hankese nanga chumuyo subrai be baksa malaina tongo hanmani malai mannai ingeke nang malai manglak kha sutrang afru nongo jefru nang kha bainai nang sakno buksa pholawo buksa hani wan sugnai abon pore nang kha bainai abon pore nang kha abon yagulo senang kaitor bai hamsajak khneinai yachak jaknai afru no kaitor borokno khaksang maranai hankeno nang kha sutrang nai aboni bagino niniya bokha puilani haplam eba kheba proper entrance proper entry nini na nangnai proper entrance into Christ kingdom Kristoni a hawo soi lamatai nang hapnani nangnai kaitorni thani koi tongnai rok eba kheba pholawo bikra rok borok hamsajak kaitorni ha borok nino aprose ngo borok ni afruno khabo khamnai
aboni bagino kaitorni besa hanke botei sumsok klailia tamni hinba kaitorni tongmung bini bisingo tongo kaitor bini bupa botei sumsok klai mania ni first John chapter 3 verse 9 o sao ang thasingo bo sikango saga mathangjak bororok bo sumsok klaio tamke asik klai glak eba kheba bo sumsok no klai tongthoglak bo sumsok no selengnai abo Rome ni chapter 7 verse 15 ni simi 25 pori nai khanke जों nuknai abon bagino khnawi tongnai eba nai tongnai ani khajani takukni bukuksong o sanja jorao जों sakno potaliwi nai thai tongo जों sakno potaliwi nainani bagai kaitor जोंनो sep ka hamrei tongo ani to sikango ang bobai bobo haike kerengui tongmani tei tabugo o jorabo presently bobai ani kerengmung bahai abono जों tabukno potaliwi nai thai ba sakno examine khlai nai thai abo hainke se जों binia lama kaham eba keba bobo haike जोंनो नायनानि बागै सा abo bai kerenggrei nai pruse जों sakno bobo hayo tong abo जों sawi manai hake phaidi takukse tei bukuksong tei kokno kaitornio kok samano ang tei logrolia omuna ang muito khlai rifina nayo o sanja jorao जोंनो tabugo sep ka hamrei tongo जों sakno potalinani bagै जों wansukbi nono kai chubanai tumung nang sakno obo haike buksa hnainai wansugui nai manka hanke nengni bukha bainai kaitor nino bukha baijakno o bukha baijagrokni samo tongo haike no bo nono bini bukhagot langnai tei nono salbruno bini bagai sakhiri tongnani bagai bini bwsangui tongtutui bo bai kerengjakhe tongui soi bini no sajla sajagui tongnani bagai o jora kahamno sakno potli naimani bisingtui जों bobai bobo hai kerengmung tong abono nailayana o sepno जों nawana hake kaitor jotoni khawno kok sateng jottono bini o potali nainani bagai bukha jottono rethon ang anio kokno jiwana kaitor jottono bini hamari kuplung kherethon ang paithak jora katharno yaparo belai hamai sini tinini elemi damarno kaitorni kok sini thaneo tubumani bagai belai kheno hamaya phoro darano sing thachingo sing test khalepru biniango network problem ni bagai bo kok saimano mai hani tongmani hapano kaitor bini bisingti ke suna kok saka kaitor bono nangjagini bini bono use khaikya tai suno sini thaneo kok saka bini kok no ang belai kheno tam sanai nangjakha amohai right time sini bagai tamo kok nang tabuk jorao bo suno sai sai ke sai khnarka aw ang kaitor bai tabuk je krenglai thaneo ang yes ang khoraksa kaitorni follower ngai mano ang khoraksa christian ngai mano but sini bagai nai tabuk wan sungani jora phaikya sak sak no potale nani jora phaikya sak sak no examine khanyani jora phaikya ang kaitor bai krenglai thaneo ang bobo hai ani thaneo tamo kasam da tongkho but tabuk katala phaikya abo wan sungani jora phaikya sak sak जों अ संसाराव नायमानो गोबां मा क्रिस्टियान स्ट्रं न जों क्रिस्टियान हंके लाइट से तंगनानै दरकार सिन थानेव बाट तामो हंके मोनागमा सा हापायो सिन थानेव गोबां मा क्रिस्टियान उक्लुगो मोनागमा गुसै सो खरकसा क्रिस्टियान बो लाइट सिंग नांगो के बाहाके डार्क फलो खाइमान अबन बागैनो अ जरावो सुनो राइट टाइम सुनो कक साका साक साक वा सुमानि जरा फाइक्या साक साक नो टेस्ट खाइने जरा फाइक्या काइतोले क्रं थानेव अनि बो हाई पोजीशन tai sak sak no selain ini jora go faikya tai seng sak sak wang sunama menanggu ang change da
ang kaitor bai je kerenglai thanibo ang tabuk slaijaka abo sing sak wansumani jora phaikya ang kaitorni kokno ang khna je tong thajingo sing sak khna ka elangmani kok dalani kukti scripture sungno sawo norok anu hamsa khangke norok ani kokno ma khna nai aw ang tabuk kaitorni follower ngani ang bini commandment khna je tong sing wansumani jora phaikya tabuk. This is the right time to repent from our sins. Sini sumsong ni teke sing repent nani umono jora kaitor suno tabuk bo jora kaham rei tongu mol hamya phairegu sing tabuno phari masuk lai nyai tabuk ba ang sumsogo kloi tong hangke phari sing sak repenting lai ane sing sak sing phari slaijak lai ane darano belakina hambai o kok thairong ni bisingte ang poto khayo jotono hamari man khani nyai ani sak simia ang belakina hamari manja kok thani bisingte ang khakawo debak sini participants rokbo hamari man khana bini kok thani bisingte kaitor kok sai tong tabuk bo phari sing bini kogno sing wangsuk lai nyai kaitor hamari khaiting darano bini ministry bini samungo bini family o basino tai bini basa rongno kaitor chubathang tai darano kaitor tebo bini glorification bagai nyai use khaiting bini instrument hisabai tebo use khaiting abono sini prayer bo kaitor je darano tebo buskang salo use khaiting phadi hinge singtai bisi log lelia ang ojorano sini takuk Stefano ya faro closing note ni bagai bini kuno saklajana tong hake sana ni bagai. Over to you, Stephen. Thank you dagathar tini belai kheno network rock problem rock mani bagai triprawo por major changes rong ma khale ka sang ang emne to lu bu khanya tong mani mod as a moderator moderate khanya tong mani pia darani engo network problem by bhai bong laino ne just be prepared ban sama bayang da katharno se 5-10 minutes ni bising already ma khlaiso and he is always willing to help on bagai da katharno hambai te dara no bo hambai this is why we wanted this meeting dara kari ko meeting choli mangla khamo je singo je kok borok youth fellowship ni arrange khaimaro because bo ani ukulugo ani life for je pro ekdom backbone hai ukuluk te support always je ban rito and o je meeting ni main purpose obono je sinoro je final ke book chata thang thang you know like borok no je pro encouraging motivational speech rongmang renani bagine meeting rok bo organize khlaina na ngom hai ni wan su yang ang wan su je kuno borok phaine sin meetings rok borok bo kubu no khas laijang ma rok borok obuni bisingti meeting song ni bisingti manthang hanai nei te ang hai nong no encourage khaine mu sungo be part of our movement norok sung by WhatsApp ti kiring mano Facebook ti kiring mano sini YouTube channel sing live stream khayo sini Facebook o borok ministry ni page tongo norok please sini je meeting song ni link rong no bunyo share khaine be part of this movement let us share the gospel good news with others phadi sing kamajak rong no mera kamajak kaito ni kamajak mera rong no phadi sing boni follow to phaina ni bagine let us every one of us phadi sing active part na lena all je sini meetings ogo tei tini da bitazano mangkha actually ang bono samani nini gan bo tini launching tongmo baneng thaija thaini tangai saya nini ni bono ang samani phia bo poda pokja khatam bonga saimalia phia ang nok jotono encourage khanim sung norok please boni je katal tini borok bongni video ang khaklauda bidas time might be right borok tini bo video no bo khainai tamsanai publish khainai ga aboni bagai no ang jotono no koinai norok thangai nai bang Hambai sini takuk Stefano bokhe khorasa sini o je singtabuk je borok youth fellowship je khai tongmani obani founder sini takuk Stephen bosa sini founder bini bisingti je sing o service rok mano kaitor bono tebu use khaiting baskangni salogo tei botabuk manipuro tongo bini bagi sing phari prayer nalak laine kaisa jaga orphanage school bo phrangi tongo so kaitor bono subathang phari singtai bisi lok lalia
ang koinai sini dikon horinat paithak ni suri mung suri ni bagai bini suri mung bisingtei sini o tinini service no sang kholak bujangai sini dikon horinat ang koyo unmute khainai suri ni bagai nini speaker no unmute khaiga di jatha nini speaker no unmute khaina gadi nini speaker no unmute khaiga di Screen o kunamo kaisa jaga sebjangnai tongnai nei di. mute unmute khaiga di okay bo kisa problem ng tongkha okay next time sengmono jora ya fanai okay sister is there to help yeah Okay please kana ho kani belai hombai suhar shaka tungme mai na fakai to no jara belai hombai kai tor ni hamari bai tini ni o je panda jangmani thik suru khle paya sa jorotei nukjogya nora khan nung lip khlai nung tini hamari to kabang ma boron sak no potal ni jora ekdum nang sugui tong ho jara wo belai hambai om hake sarai rok thik suru khle okra sakra ya pak no nung hamari khlai kya am bagen sugui thani bob thani tai sak no potal thani বিভিন্ন ভাবে নং তিনা হামরকে বেলায় হামবাই সুরিমা সাম্মা যিশু খ্রিস্টের মুবা ফাকাইতো নিন থানি সুরিশান আমিন amen belai hambai sini dikon horinat bisang mas baptist church ni paithak srumen singtei sini pandano seng orono seng mothagnai hambaya foro